Hake Montri Animesh norok nugino tokona social media wa tabo Bubagra ni tuye hamya kok sai tongmani tai bo daily wo ni hinjaka khana budget check toni shikang bidan chobao budget check toni shikang bo tini daily wo ni hinjaka tai bo se tabo Bubagra no hamya saja je omo hai thancha kuno dorgar krei Tiprasa roni bage hamkre claimi hanggai ani bo direct Bubagra no challenge ro sawo tai Bubagra je kwbangma je thayo thangai Tiprasa rong no bo rally khlaiye Tiprasa rong no samani minister naingya Tiprasa rong se login nangu honi samani bo omo social media wo bo bolomantri Animesh Tipra bo sawo je Bubagra se bono mapma sanaipo je minister rong no naingya lokurong no se Tiprasa rong no simse nangu honi samani hakya amsu Bubagra no hamjagai Bubagra ni mukhang bai bo MLA budbu sawi candidate ngi bo MLA manka tabu montri manka hake bo tabu Tiprasa rong no bo dokar wei Bubagra no dokar wei bo tabu kubuni Dopha thangnani hini kwbangma social media ni bisingte awai mung rijak tongmani amu kubui phanang mano hake tabu Bubagra ni birodi Tiprasa rong ni birodi bo amte hake kok sawi tongo hake bo sakbai thang agi je kok sama tongo thanchani phatoro thangnani hingakai bono Dopha ni bad khlainai bo boro bazar chana hini bo agi kok samani tongo amata social media ও ভাইরাল ngi tongu থানসানি ফাতারো কেবো থাংমাংলাক আর যারা থাংনাই আগিতাম খাইবা সমাজবাদ খাইবাইতে বো বাজারও বাজার চানাই বড় দোভানি বিরুদ্ধে থাংনাই বড় বড় বাজার চানাই বড় haki bini o kok no tabuk bini sak baitang sak no nangi tongka amo tabuk amoni bagini social media o kabang mo borok joli laija haki norok no amo komeni bisinti sahas di botabo amti sai tomani amono tui norok tam sanamo chung komeni bisinti ke sari nongni sak baitang Temani bagi himale miawo khumulongo je mass gathering khlaimani Tipra mothani Bubagra thangai manjagi ya jagawo burung hajar ajagawo borok rok Bubagra no support khlaiye Tiprasa rok thancha phunugai ajagawo norok nukhuna kwbangma social media tai news ni bisingtui haki o jagawo bini constituency ni borok botongo je bono election apply khlaiye bono MLA khlai hormani orobo hajar borok tongo hake bo bai saiman Bubagra no hamya Tiprasa no hamya bo bai ke amte haige khuk sitra khlaiye Bubagra no ba bo map sandi hai sandi ni saimaka puila je Bubagra kok samani ngakai Tiprasa lok tai lukurok se puila important ni sawo ar pore se minister leader rok nei je lukurok tonga se leader minister ngi manai haini bagino bo priority bishirbag lukurong no Tiprasa lukurong no boriwo amani hai hini sawo je bo je leader rogya Tiprasa rok tongha kanyo payo Tiprasa thancha tongha ni payo hnei haike amono se Bubagra no sajak yangai Bubagra no se map sandi hnei social media wo chungnuka hake omono tuino lukurok belekhe joli laijak tomani bagi male Bubagra no se amte hamya sawo Tiprasa rok na amte hamya samani bage amo Tiprasa rong no social media o tabu bono hami salai tongai rang loop bo hainyo bona agini simir saimano bo amte haikino thangnai hnei kwbangma borok rok salai tongai social media ni bisingte amani kokya kwbangma social media khulugin norok naimano hake khana MLA Ranjit assembly bidan sabha budget अधिवेशन आ जगाव kokti sana naimani je ka implement khlaijangmani Bharat haktoro a jagawo Tripura o busuk joratui busuk person haike busuk borok o jagawo ka implement khlaimani jagawo je application khlaijaka hnei bo omono tuye aro kok singna naimani question bo khlaimani amo rejection khlairi jaka hnei bo post khlaikya tini haike omono tuino je Tiprasa lukurok salai tonglayo tai nugui tongo je Tiprasa leader baksa buksurok paijagi tongbai mani rangbai je baksa buksu Tiprasa rong ni tei kok sanan naikha bo amono muthubnani nai tongmani jobordast dikhlaiye amte hai nugjagi tongo haike amono tei nor tam sarmo chung comment ni bisindike saimano o video no sajake like redi share khlaidi tai channel no subscribe khaidi bell icon click khadi je pura angkatal video dawo nong notification sogini bagi haike kaham tongbai di hambai